Bienvenidos a Aprender Español y Inglés con Kay. Welcome to Spanish and English Learning with Kay. Gracias por acompañarme en tu aventura de aprendizaje. Thank you for joining me on your learning adventure. Disfruten este audiolibro de español a inglés. Please enjoy this Spanish to English audiobook, traducido oración por oración, para ayudarlos a escuchar y aprender. Translated sentence by sentence to help you listen and learn. Cada oración de la historia se repite. Each sentence of the story is repeated. Para ayudarte a familiarizarte con las palabras del idioma. To help you become familiar with the words of the language. Este libro se ofrece, de forma gratuita, bajo los términos de la licencia de la Proyecto Gutenberg. This book is offered freely, under the terms of the Project Gutenberg license. Se puede acceder a él, para leerlo en línea, en gutenberg.org. It can be accessed for online reading at gutenberg.org. Cuentos en español, para principiantes. Spanish Tales for Beginners. Escrito por Henry Holt. Written by Henry Holt. Editado por E.C. Hills. Edited by E.C. Hills. Casilda. Capítulo 1. Chapter 1. Y era el rey de Toledo el moro Almenón, con quien el rey de Castilla, don Fernando el Grande, mantenía cordial amistad. The king of Toledo was the Moor Almenon, with whom the king of Castile, Don Ferdinand the Great, maintained a cordial friendship. Era el rey de Toledo el moro Almenón, con quien el rey de Castilla, Don Fernando el Grande, mantenía cordial amistad. The king of Toledo was the Moor Almenon, with whom the king of Castile, Don Ferdinand the Great, maintained a cordial friendship. Este rey moro tenía una hija muy hermosa y compasiva, llamada Casilda. This Moorish king had a very beautiful and compassionate daughter, named Casilda. Este rey moro tenía una hija muy hermosa y compasiva, llamada Casilda. This Moorish king had a very beautiful and compassionate daughter, named Casilda. Una esclava castellana contó a la hija del rey moro que los nazarenos amaban a su Dios, y a su rey, y a sus padres, y a sus hermanos, y a sus esposas. A Castilian slave told the Moorish king's daughter that the Nazarenes loved their God, their king, their parents, their brothers, and their wives. Una esclava castellana contó a la hija del rey moro que los nazarenos amaban a su Dios, y a su rey, y a sus padres, y a sus hermanos, y a sus esposas. A Castilian slave told the Moorish king's daughter that the Nazarenes loved their God, their king, their parents, their brothers, and their wives. También contó la esclava a la hija del rey moro, que los nazarenos nunca quedan huérfanos de madre, porque cuando pierden a la que los concibió, les queda otra, llamada María, que es una madre inmortal. The slave also told the Moorish king's daughter that the Nazarenes are never motherless, because when they lose the one who conceived them, they are left with another, named Mary, who is an immortal mother. También contó la esclava a la hija del rey moro, que los nazarenos nunca quedan huérfanos de madre, porque cuando pierden a la que los concibió, les queda otra, llamada María, que es una madre inmortal. The slave also told the Moorish king's daughter that the Nazarenes are never motherless, because when they lose the one who conceived them, they are left with another, named Mary, who is an immortal mother. Pasaron años, y Casilda fue creciendo en cuerpo y en hermosura y en virtud. Years passed, and Casilda grew in body, beauty, and virtue. Pasaron años,
Y Casilda fue creciendo en cuerpo y en hermosura y en virtud. Years passed. And Casilda grew in body, beauty, and virtue. Se le murió su madre. Y envidió la dicha de los huérfanos nazarenos. Her mother died. And she envied the happiness of the Nazarene orphans. Se le murió su madre. Y envidió la dicha de los huérfanos nazarenos. Her mother died. And she envied the happiness of the Nazarene orphans. En los confines del jardín que rodeaba el palacio del rey moro, había unas lobregas mazmorras, donde gemían, hambrientos y cargados de cadenas, muchos cautivos cristianos. At the edge of the garden surrounding the Moorish king's palace, there were gloomy dungeons where many Christian captives groaned, hungry and laden with chains. En los confines del jardín que rodeaba el palacio del rey moro, había unas lobregas mazmorras, donde gemían, hambrientos y cargados de cadenas, muchos cautivos cristianos. At the edge of the garden surrounding the Moorish king's palace, there were gloomy dungeons where many Christian captives groaned, hungry and laden with chains. Sucedió que un día fue Casilda a pasear por los jardines de su padre, y oyó gemir a los pobres cautivos. La princesa mora tornó al palacio, lleno su corazón de tristeza. One day, Casilda went for a walk in her father's gardens, and heard the poor captives groaning. The Moorish princess returned to the palace, her heart filled with sadness. Sucedió que un día fue Casilda a pasear por los jardines de su padre, y oyó gemir a los pobres cautivos. La princesa mora tornó al palacio, lleno su corazón de tristeza. One day, Casilda went for a walk in her father's gardens, and heard the poor captives groaning. The Moorish princess returned to the palace, her heart filled with sadness. Capítulo 2. Chapter 2. A la puerta del palacio encontró Casilda a su padre, y arrodillándose a sus pies, le dijo. Casilda found her father at the palace door, and kneeling at his feet, she said, A la puerta del palacio encontró Casilda a su padre, y arrodillándose a sus pies, le dijo. Casilda found her father at the palace door and kneeling at his feet, she said, Padre, Señor Padre, en las mazmorras gime muchedumbre de cautivos. Father, Lord Father, a multitude of captives groan in the dungeons. Padre, Señor Padre, en las mazmorras gime muchedumbre de cautivos. Father, Lord Father, a multitude of captives groan in the dungeons. Quítales sus cadenas. Ábreles las puertas de su prisión y déjalos tornar a tierra de nazarenos, donde lloran por ellos padres, hermanos, esposas, amadas. Remove their chains. Open the doors of their prison, and let them return to the land of the Nazarenes, where fathers, brothers, wives, and loved ones weep for them. Quítales sus cadenas. Ábreles las puertas de su prisión y déjalos tornar a tierra de nazarenos, donde lloran por ellos padres, hermanos, esposas, amadas. Remove their chains. Open the doors of their prison, and let them return to the land of the Nazarenes, where fathers, brothers, wives, and loved ones weep for them. El moro bendijo a su hija en el fondo de su corazón, porque era bueno y amaba a Casilda como a la niña de sus ojos. The Moor blessed his daughter from the depths of his heart, because he was good and loved Casilda like the apple of his eye. El moro bendijo a su hija en el fondo de su corazón, porque era bueno y amaba a Casilda como a la niña de sus ojos. The Moor blessed his daughter from the depths of his heart, because he was good and loved Casilda like the apple of his eye.
El pobre moro no tenía más hija que aquella. The poor Moor had no other daughter but her. El pobre moro no tenía más hija que aquella. The poor Moor had no other daughter but her. El pobre moro amaba a Casilda porque era su hija. Y porque era además la viva imagen de la dulce esposa cuya perdida lloraba hacía un año. The poor Moor loved Casilda because she was his daughter, and because she was also the very image of the sweet wife whose loss he had mourned a year earlier. El pobre moro amaba a Casilda porque era su hija, y porque era además la viva imagen de la dulce esposa cuya pérdida lloraba hacía un año. The poor Moor loved Casilda because she was his daughter, and because she was also the very image of the sweet wife whose loss he had mourned a year earlier. Pero el moro, antes que padre, era musulmán y rey, y se creía obligado a castigar la audacia de su hija. But the Moor, before being a father, was a Muslim and a king, and he felt obliged to punish his daughter's audacity. Pero el moro, antes que padre, era musulmán y rey, y se creía obligado a castigar la audacia de su hija. But the Moor, before being a father, was a Muslim and a king, and he felt obliged to punish his daughter's audacity. Porque compadecer a los cautivos cristianos y pedir su libertad era un crimen que el profeta mandaba castigar con la muerte. Because pitying Christian captives and asking for their freedom was a crime the prophet commanded to be punished with death. Porque compadecer a los cautivos cristianos y pedir su libertad era un crimen que el profeta mandaba castigar con la muerte. Because pitying Christian captives and asking for their freedom was a crime the prophet commanded to be punished with death. Por eso ocultó la complacencia de su alma, y dijo a Casilda con airado semblante y voz amenazadora. Therefore he hid the complacency of his soul, and said to Casilda with an angry countenance and a threatening voice, Por eso ocultó la complacencia de su alma, y dijo a Casilda con airado semblante y voz amenazadora. Therefore, he hid the complacency of his soul and said to Casilda with an angry countenance and a threatening voice, Aparta, falsa creyente, aparta. Tu lengua será cortada y tu cuerpo arrojado a las llamas, ¿qué tal pena merece quien aboga por los nazarenos? Move away, false believer, move away. Your tongue will be cut out and your body thrown into the flames, for such a punishment deserves anyone who pleads for the Nazarenes. Aparta, falsa creyente, aparta, tu lengua será cortada y tu cuerpo arrojado a las llamas. ¿Qué tal pena merece quien aboga por los nazarenos? Move away, false believer, move away. Your tongue will be cut out, and your body thrown into the flames, for such a punishment deserves anyone who pleads for the Nazarenes. E iba a llamar a sus verdugos para entregarle su hija. And he was about to call her executioners to hand over his daughter. E iba a llamar a sus verdugos para entregarle su hija. And he was about to call her executioners to hand over his daughter. Pero Casilda cayó de nuevo a sus pies, demandándole perdón en memoria de su madre. But Casilda fell again at his feet, demanding forgiveness in memory of her mother. Pero Casilda cayó de nuevo a sus pies, demandándole perdón en memoria de su madre. But Casilda fell again at his feet, demanding forgiveness in memory of her mother. El pobre moro sintió sus ojos arrasados en lágrimas, y estrechó a su hija contra su corazón, y la perdonó diciendo. The poor Moor felt his eyes fill with tears, and he clasped his daughter to his heart and forgave her, saying, El pobre moro sintió sus ojos arrasados en lágrimas, y estrechó a su hija contra su corazón, y la perdonó diciendo. The poor Moor felt his eyes fill with tears and he clasped his daughter to his heart and forgave her, saying, Guárdate, hija mía, de pedir otra vez por los cristianos y aun de compadecerlos, porque entonces no habrá misericordia para ti. Beware, my daughter, of pleading again for the Christians, and even of pitying them, for then there will be no mercy for you. Guárdate,
hija mía, de pedir otra vez por los cristianos, y aun de compadecerlos, porque entonces no habrá misericordia para ti. Beware, my daughter, of pleading again for the Christians, and even of pitying them, for then there will be no mercy for you. Que el santo profeta ha escrito, exterminado será el creyente que no extermine a los infieles. That the holy prophet has written, exterminated will be the believer who does not exterminate the unbelievers. Que el santo profeta ha escrito, exterminado será el creyente que no extermine a los infieles. That the holy prophet has written, exterminated will be the believer who does not exterminate the unbelievers. Capítulo 3. Chapter 3. Cantaban los pájaros, era azul el cielo, era el sol dorado, se abrían las flores, y el aura de la mañana llevaba al palacio del rey moro el perfume de los jardines. The birds were singing, the sky was blue, the sun was golden, the flowers were opening, and the morning air carried the fragrance of the gardens to the Moorish king's palace. Cantaban los pájaros, era azul el cielo, era el sol dorado, se abrían las flores, y el aura de la mañana llevaba al palacio del rey moro el perfume de los jardines. The birds were singing, the sky was blue, the sun was golden, the flowers were opening, and the morning air carried the fragrance of the gardens to the Moorish king's palace. Casilda estaba muy triste, y se asomó a la ventana para distraer sus melancolías. Casilda was very sad, and she looked out the window to distract herself from her melancholy. Casilda estaba muy triste, y se asomó a la ventana para distraer sus melancolías. Casilda was very sad, and she looked out the window to distract herself from her melancholy. Los jardines le parecieron entonces tan bellos, que no pudo resistir a su encanto y bajó a pasear su tristeza por sus olorosas enramadas. The garden seemed so beautiful to her then, that she could not resist their charm, and she went down to vent her sadness among their fragrant bowers. Los jardines le parecieron entonces tan bellos, que no pudo resistir a su encanto y bajó a pasear su tristeza por sus olorosas enramadas. The gardens seemed so beautiful to her then, that she could not resist their charm, and she went down to vent her sadness among their fragrant bowers. Cuentan que el ángel de la compasión, en forma de hermosísima mariposa, le salió al paso y encantó su corazón y sus ojos. They say that the angel of compassion, in the form of a beautiful butterfly, came to meet her and enchanted her heart and eyes. Cuentan que el ángel de la compasión, en forma de hermosísima mariposa, le salió al paso y encantó su corazón y sus ojos. They say that the angel of compassion in the form of a beautiful butterfly came to meet her and enchanted her heart and eyes. La mariposa volaba, volaba, volaba de flor en flor, y Casilda iba en pos de ella sin conseguir alcanzarla. The butterfly flew, flew, flew from flower to flower, and Casilda followed it without being able to catch it. La mariposa volaba, volaba, volaba de flor en flor, y Casilda iba en pos de ella sin conseguir alcanzarla. The butterfly flew, flew, flew from flower to flower, and Casilda followed it without being able to catch it. Mariposa y niña tropezaron con unos recios muros, y la mariposa penetró por ellos, dejando allí inmóvil y enamorada a la niña. The butterfly and the girl stumbled upon some sturdy walls, and the butterfly entered through them, leaving the girl there motionless and enamored. Mariposa y niña tropezaron con unos recios muros, y la mariposa penetró por ellos, dejando allí inmóvil y enamorada a la niña. The butterfly and the girl stumbled upon some sturdy walls, and the butterfly entered through them, leaving the girl there motionless and enamored. Tras aquellos recios muros oyó Casilda tristísimos lamentos, y entonces recordó que allí gemían, hambrientos y cargados de cadenas, los pobres nazarenos, por quienes en Castilla lloraban padres, hermanos, esposas, amadas.
Behind those sturdy walls, Casilda heard the most mournful laments, and then she remembered that there, hungry and burdened with chains, the poor Nazarenes were moaning, for whom in Castile fathers, brothers, wives and loved ones wept. Tras aquellos recios muros oyó Casilda tristísimos lamentos, y entonces recordó que allí gemían, hambrientos y cargados de cadenas, los pobres nazarenos, por quienes en Castilla lloraban padres, hermanos, esposas, amadas. Behind those sturdy walls, Casilda heard the most mournful laments, and then she remembered that there, hungry and burdened with chains, the poor Nazarenes were moaning, for whom in Castile, fathers, brothers, wives, and loved ones wept. Y la caridad y la compasión fortalecieron su alma e iluminaron su entendimiento, and charity and compassion strengthened her soul and enlightened her understanding. Y la caridad y la compasión fortalecieron su alma e iluminaron su entendimiento, and charity and compassion strengthened her soul and enlightened her understanding. Casilda tornó al palacio, y tomando viandas y oro, se tornó hacia las mazmorras, siguiendo a la mariposa, que volvió a presentarse a su paso. Casilda returned to the palace, and taking food and gold she turned toward the dungeons, following the butterfly that appeared before her again. Casilda tornó al palacio, y tomando viandas y oro, se tornó hacia las mazmorras, siguiendo a la mariposa, que volvió a presentarse a su paso. Casilda returned to the palace, and taking food and gold, she turned toward the dungeons, following the butterfly that appeared before her again. El oro era para seducir a los carceleros, y las viandas eran para alimentar a los cautivos. The gold was to seduce the jailers, and the food was to feed the captives. El oro era para seducir a los carceleros, y las viandas eran para alimentar a los cautivos. The gold was to seduce the jailers, and the food was to feed the captives. Oro y viandas recataba con la falda de su vestido, cuando al volver una calle de Rosales tropezó con su padre, que también había salido a distraer a Ali sus melancolías. She was hiding the gold and food in the skirt of her dress, when, turning into a street of rose bushes, she bumped into her father, who had also come out there to distract his melancholy. Oro y viandas recataba con la falda de su vestido, cuando al volver una calle de Rosales tropezó con su padre, que también había salido a distraer a Ali sus melancolías. She was hiding the gold and food in the skirt of her dress, when turning into a street of rose bushes, she bumped into her father, who had also come out there to distract his melancholy. ¿Qué haces aquí tan temprano, luz de mis ojos? What are you doing here so early, light of my eyes? La princesa se puso colorada, como las rosas que mecía a su lado el aura de la mañana, y al fin contestó a su padre. The princess blushed, like the roses swayed by the morning breeze at her side, and finally answered her father, ¿Qué haces aquí tan temprano, luz de mis ojos? What are you doing here so early, light of my eyes? La princesa se puso colorada, como las rosas que mecía a su lado el aura de la mañana, y al fin contestó a su padre. The princess blushed, like the roses swayed by the morning breeze at her side, and finally answered her father. He venido a contemplar estas flores, a huartrinar estos pájaros, a ver el sol reflejarse en estas fuentes, y a respirar este ambiente perfumado. I have come to contemplate these flowers, to hear these birds sing, to see the sun reflected in these fountains, and to breathe this fragrant air. He venido a contemplar estas flores, a huartrinar estos pájaros, a ver el sol reflejarse en estas fuentes, y a respirar este ambiente perfumado. I have come to contemplate these flowers, to hear these birds sing, to see the sun reflected in these fountains, and to breathe this fragrant air. ¿Y qué llevas envuelto en la falda de tu vestido? What do you carry wrapped in the skirt of your dress? ¿Qué llevas envuelto en la falda de tu vestido? What do you carry wrapped in the skirt of your dress?
Casilda llamó desde el fondo de su corazón a la Madre Inmortal de los Nazarenos, y respondió entonces a su padre. Casilda called from the depths of her heart to the immortal Mother of the Nazarenes, and then answered her father. Casilda llamó desde el fondo de su corazón a la Madre Inmortal de los Nazarenos, y respondió entonces a su padre. Casilda called from the depths of her heart to the immortal Mother of the Nazarenes, and then answered her father. Padre y Señor, llevo rosas que he cogido en estos rosales. Father and Lord, I carry roses that I have picked from these rose bushes. Padre y Señor, llevo rosas que he cogido en estos rosales. Father and Lord, I carry roses that I have picked from these rose bushes. Y Almenón, dudando de la sinceridad de su hija, tiró de la falda del vestido de la niña, y una lluvia de rosas se derramó por el suelo. And Almenón, doubting his daughter's sincerity, tugged at the skirt of the child's dress, and a shower of roses spilled onto the ground. Y Almenón, dudando de la sinceridad de su hija, tiró de la falda del vestido de la niña, y una lluvia de rosas se derramó por el suelo. Capítulo 4. Chapter 4. Pálida estaba la niña, pálida como las azucenas de los jardines del rey moro. Su padre. The girl was pale. Pale as the lilies in the gardens of the Moorish king. Her father. Pálida estaba la niña, pálida como las azucenas de los jardines del rey moro. Su padre. The girl was pale. Pale as the lilies in the gardens of the Moorish king. Her father. Cuenta la historia que apenas quedaba sangre en las venas de Casilda, porque todos los días coloraba, arrojada a borbotones, la sarta de blancas perlas que brillaba entre los labios de la princesa. The story goes that there was barely any blood left in Casilda's veins, because every day the string of white pearls that shone between the princess's lips spurted out, coloring them. Cuenta la historia que apenas quedaba sangre en las venas de Casilda, porque todos los días coloraba, arrojada a borbotones, la sarta de blancas perlas que brillaba entre los labios de la princesa. The story goes that there was barely any blood left in Casilda's veins, because every day the string of white pearls that shone between the princess's lips spurted out, coloring them. Pálida estaba la niña, y el rey moro se moría de pena viendo morir a su hija. The girl was pale, and the Moorish king was dying of grief watching his daughter die. Pálida estaba la niña, y el rey moro se moría de pena viendo morir a su hija. The girl was pale, and the Moorish king was dying of grief watching his daughter die. La ciencia de los médicos de Toledo no acertaba a devolver la salud a la princesa. Y entonces Almenón llamó a su corte a los más afamados de Sevilla y Córdoba. The science of the Toledo doctors was unable to restore the princess to health, and so Almenón summoned the most renowned doctors from Seville and Córdoba to his court. La ciencia de los médicos de Toledo no acertaba a devolver la salud a la princesa, y entonces Almenón llamó a su corte a los más afamados de Sevilla y Córdoba. The science of the Toledo doctors was unable to restore the princess to health, and so Almenón summoned the most renowned doctors from Seville and Córdoba to his court. Pero si impotente había sido la ciencia de los primeros, impotente era también la ciencia de los segundos. But if the science of the former had been powerless, so was the science of the latter. Pero si impotente había sido la ciencia de los primeros, impotente era también la ciencia de los segundos. But if the science of the former had been powerless, so was the science of the latter. Mi reino y mis tesoros der al que salve a mi hija. I will give my kingdom and my treasures to whoever saves my daughter. Exclamaba el pobre moro, viendo a Casilda próxima a exhalar el último suspiro. Exclaimed the poor Moor, seeing Casilda close to breathing her last.
Mi reino y mis tesoros daré al que salve a mi hija. I will give my kingdom and my treasures to whoever saves my daughter, exclamaba el pobre moro, viendo a Casilda próxima a exhalar el último suspiro. Exclaimed the poor Moor, seeing Casilda close to breathing her last. Pero nadie acertaba a ganar su reino y sus tesoros, que la sangre continuaba colorando, arrojada a borbotones, la sarta de blancas perlas que brillaba entre los labios de la princesa. But no one succeeded in winning her kingdom and her treasures, for blood continued to color the string of white pearls that shone between the princess's lips, spurting out in torrents. Pero nadie acertaba a ganar su reino y sus tesoros, que la sangre continuaba colorando, arrojada a borbotones, la sarta de blancas perlas que brillaba entre los labios de la princesa. But no one succeeded in winning her kingdom and her treasures, for blood continued to color the string of white pearls that shone between the princess's lips, spurting out in torrents. Mi hija se muere. My daughter is dying. Escribió el rey de Toledo al rey de Castilla. Wrote the king of Toledo to the king of Castile. Si en vuestros reinos hay quien pueda salvarla, que venga a mi corte, que yo le daré mis reinos, mis tesoros, y hasta le daré mi hija. If there is anyone in your kingdoms who can save her, let him come to my court, and I will give him my kingdoms, my treasures, and I will even give him my daughter. Mi hija se muere. My daughter is dying. Escribió el rey de Toledo al rey de Castilla. Wrote the king of Toledo to the king of Castile. Si en vuestros reinos hay quien pueda salvarla, que venga a mi corte, que yo le daré mis reinos, mis tesoros, y hasta le daré mi hija. If there is anyone in your kingdoms who can save her, let him come to my court, and I will give him my kingdoms, my treasures, and I will even give him my daughter. Capítulo 5. Chapter 5. Por los reinos de Castilla y de León. Sonaban pregones, anunciando que el rey moro de Toledo ofrecía al que devolviera la salud a su hija, su reino y sus tesoros, y hasta la hija cuya salvación anhelaba. Throughout the kingdoms of Castile and Leon, cries rang out, announcing that the Moorish king of Toledo offered to restore his daughter's health, his kingdom and treasures, even the daughter whose salvation he longed for. Y cuentan que un médico venido de Judea se presentó al rey de Castilla, ofreciéndole tornar la salud a la princesa mora. And it is said that a doctor from Judea presented himself to the king of Castile, offering to restore the Moorish princess's health. Y era tal la sabiduría que brillaba en las palabras de aquel hombre, y tal la fe que inspiraba la bondad que resplandecía en su rostro, que el rey de Castilla no vaciló en darle cartas, asegurando a Almenón que le enviaba con ellas el salvador de la princesa Casilda. Such was the wisdom that shone in that man's words, and such was the faith that inspired the kindness that shone on his face, that the king of Castile did not hesitate to give him letters, assuring Almenon that he was sending him with them the savior of Princess Casilda. Apenas el médico venido de Judea tocó la frente de la niña, la sangre cesó de correr, y el color de la rosa empezó a asomar en las pálidas mejillas de la enferma. As soon as the doctor from Judea touched the girl's forehead, the blood stopped flowing, and the color of a rose began to appear on the pale cheeks of the sick woman.